Xefe Programa Manager World Vision Timor-Leste, José Mendes, husu ba entidades tomak, liuliu Igreja Kristaun iha Timor-Leste, sosiedade sivíl, no mós Estadu, atu hamutuk proteje labarik no feto sira husi violénsia iha nasaun ne'e. Xefe Program Manager World Vision Timor-Leste, José Mendes, hato'o kestaun ne'e iha semináriu loron daruak iha Igreja Protestante Timor-Leste, IPTL Comoro, Dili, Sesta ne'e. Objetivu primeiru, ita hakarak nafatin servisu hamutuk parseiru igreja atu bele habelar no hatutan informasaun kona-ba oinsá proteje labarik no proteje feto sira. Nia haktuir liuhusi servisu hamutuk oinsá atu proteje direitu no mós promove juventude sira atu sira nafatin moris hakmatek iha pás, dame no domin nia laran. Iha oportunidade hanesan, moderadór Sínodu Igreja Protestante Timor-Leste, Pastór Domingos Alves dehan, atu komemora aniversáriu Sínodu Igreja Protestante iha Timor-Leste ba dala 34, mak IPTL realiza treinamentu no workshop kona-ba character building iha edifísiu Sínodu IPTL Comoro. Obrigadu ba tempu. Sínodu IPTL atu komemora ninia aniversáriu ba dala 34. Ami hahú kedas iha Fevereiru, ita hala'o atividade akampamentu ba foin-sa'e. I depois kontinua kedas ho oinsá lida ba protesaun ba labarik no feto. I ita mós tama iha horisehik loron tolu nia laran ita aprende kona-ba character building. Oinsá ita hatene karakter ida ho seluk, trata ema hotu hanesan. Programa ne'e hahú iha fulan Fevereiru tinan 2022, hala'o atividade akampamentu ba foin-sa'e sira, nune'e mós oinsá hasa'e kapasitasaun ba lideransa feto. Julius Ora, Zekoa, STL News.